So let's get started. And today we'll talk about from where we left in the last class, data types. We spoke about different types of data types. Some of them we spoke about, and some are still pending. But before I jump to different type of data types further, which is like byte, array, and different types of data types which are left with list, tuples, and all those things, I will talk about one interesting stuff about Python. Right. So this is a behavior of Python, which is not you will find in other programming language. The behavior is, let's take example. Let's take one example. Let's say मैंने अपना एक आधार कार्ड मैनेजमेंट सिस्टम बनाया. Okay, we are coming up with an Aadhaar card management system, and we want to save the information of the customers or information of the citizens in that system. Let's say मैं नागपुर गया, नागपुर की सारी एंट्री मैंने करी. Right? Let's say Abhilasha, Aishwarya, Ankush, Arzu, Harshal, Kushal, Milind, Mohammed, Muslim, Monali, Narayan, Paresh. There are a lot of people out here. All are from Nagpur, most probably. So when I want to fill the details of the citizen, I have to fill some of the details. For example, name, right? Name. Then I have to put address. Let's say I want to put city, state, right? So can I say that these are the variables? Address is address is a variable, city is a variable, state is a variable, and so on. So I have to fill all these details. That's address, this is city, this is the state. Now how Python works internally, that is what I want to tell you. How Python works internally. Let's say सबने अपना detail डाला. So first of all, let's say someone put like, okay, Abhilasha, address is XYZ, city is Nagpur, and state is Maharashtra. Okay. Then another citizen come in, put the details. Let's say Ankush, PQR, Nagpur, Maharashtra. Right. That is how I am filling in the entries in the form. Obviously, कहीं जाके store होगा. Now, how Python internally works is I have created a variable called something, let's say state, okay, and it stores a value as Nagpur. Python की खासियत ये है, Abhilasha is from Nagpur, Ankush is from Nagpur, other people are from Nagpur as well. There will be lot many. Abhilasha's state will point to Nagpur, this variable. Ankush state will point to Nagpur. So basically हो क्या रहा है? When I am creating or filling up this form, a value Nagpur is stored. All the details, all the citizens details will point to this variable. मतलब कि नागपुर एक ही जगह stored है, but हर citizen का जो data है उसको point कर रहा है. Let's say I have thousands and thousands of citizens in Nagpur. It will point to this value only. तो उसका फायदा क्या हुआ? I am saving the space, right? I am saving this space. Now question arises, आप लोग बोलोगे ऐसा है, can you prove it, right? So let's try to understand that. Let's try to prove it. इसको बोलते हैं पहली बात तो immutable. Immutable क्या होता है? मैं चेंज नहीं कर सकता.
right? Immutable is like I cannot change, mutable is like I can change. तो immutable mutable का concept यहाँ पे आता है. So all the basic data types are immutable. मतलब कि मैंने जो भी बेसिक डेटा टाइप बनाए हैं वो immutable हैं. स्ट्रिंग हो गया, नंबर हो गया एंड सो ऑन. x इज इक्वल टू 10. ओके, एक वेरिएबल मैंने x बनाया, उसके अंदर मैंने वैल्यू 10 असाइन कर दी. अब इसका मुझे एड्रेस देखना है कि ये कहां पर है मेरे रैम मेमोरी में, कहां पर है. तो id इज अ फील्ड which is helping us to understand where it is present. So this is the location of my variable x. अब मैंने क्या बोला कि when I am creating a variable it is immutable. immutable मतलब मैं चेंज नहीं कर सकता हूं. बट आप लोग बोलोगे यार x इक्वल टू 5 तो मैं कर ही सकता हूँ, चेंज तो हो ही रहा है. x इज इक्वल टू 5 लो कर दिया मैंने, नो इश्यूज. अगर मैं x की वैल्यू चेक करता हूँ तो x की वैल्यू तो 5 है, राइट. दैट इज द क्वेश्चन अराइजेस. फिर से चलाते हैं इसको, मैं एक बार हैश करता हूँ, चलाते हैं. ओके, x इज इक्वल टू 10 एंड दिस इज द मेमोरी लोकेशन ऑफ x इज इक्वल टू 10. इसको एक जगह स्टोर करते हैं, इसलिए मैं दूसरी जगह में x को 5 कर देता हूँ. मैंने अब x को 5 कर दिया, ठीक है. अब यहाँ की वैल्यू चेक करते हैं, id ऑफ x. ये id और ये id अलग हो गई है, मतलब कि मैं x को मॉडिफाई तो कर पा रहा हूँ बट मैंने अपनी मेमोरी लोकेशन भी चेंज कर दी है. मतलब कि देखा जाए तो उसने उस वैल्यू को अपडेट नहीं किया है, उसने इस वैल्यू को अपडेट करके नई जगह स्टोर कर दिया है. दैट इज व्हाई इट इज नोन एज इम्यूटेबल. अगर तुम कोई वैल्यू चेंज करते हो किसी भी एक वेरिएबल की तो वैल्यू चेंज होगी बट वो एक नए मेमोरी में जाके स्टोर होगी. मतलब कि यू आर चेंजिंग द वैल्यू एज अ होल. जो तुम्हारी एग्जिस्टिंग वैल्यू वो अपडेट नहीं हो रही है. ओके, तुम्हारी जो एग्जिस्टिंग वैल्यू है वो तो उड़ गई, x इक्वल टू 10 अब रहा ही नहीं. तो इन शॉर्ट मैं कह सकता हूं कि मैं चेंज नहीं कर सकता हूं. आप अगर बनाओगे तो नहीं बनेगी. आई होप दिस इज क्लियर. अब क्वेश्चन आता है, मैंने बोला यार तुम एक वेरिएबल बनाते हो, then what happens to the previous space? Previous space is gone, it's removed, done. अब अगर तुम यहाँ पे भी चलाओगे तो वैल्यू तुम्हारी पुरानी वाली नहीं है. ये जो है तुम्हारी 356, ये भी 376. अगर यहाँ पे तुमने x दोबारा बना दिया, अगर इसको मैं चला रहा हूँ, ये 536 है, ये 376 हो गई है. अब मेरी x की वैल्यू 5 ही है, 10 नहीं है. तो दैट इज पर्ज्ड, दैट इज रिमूव्ड. अब ये वैल्यू नहीं रही, इट्स नो लॉन्गर प्रेजेंट. अब क्वेश्चन आता है, मैंने बोला था कि सबकी स्टेट सेम है तो सबकी वैल्यू सेम होगी, राइट. मैंने क्या बोला था यहाँ पे कि पॉइंट करता है, मतलब कि मैं वेरिएबल एक ही बना रहा हूँ बट वो सबको पॉइंट करवा रहा है, अंकुश को, देन मोनाली को एंड अदर पीपल, राइट. देख लेते हैं अभी. x is equal to 10, y is equal to 10, right. X is, let's say, Monali, y is equal to 10 is Avinash, z is equal to 10 is Harshal, p is equal to 10 is Asta, and q is equal to 10 is Kushal. सबको मैंने 10 असाइन कर दिया. मैंने क्या बोला कि 10 एक बार ही क्रिएट होगा बट x भी वहीं पॉइंट करेगा, y भी वहीं पॉइंट करेगा, z भी वहीं पॉइंट करेगा, p भी वहीं पॉइंट करेगा एंड q भी वहीं पॉइंट करेगा. दैट इज व्हाट आई मेंशन. मतलब कि मेरा लॉजिकल थिंकिंग अगर देखा जाए तो ये होना चाहिए कि x की, y की, z की, p की, q की मेरी जो मेमोरी है वो सेम होनी चाहिए. दैट मीन्स दिस आईडी शुड बी द सेम फॉर ऑल. देख लेते हैं. प्रिंट id of x, id of y, id of z, id of p, id of q. And now when I will execute, we'll see that
hence proved. You can see that id of y, id of x, id of z, id of p, id of q सबकी मेमोरी सेम है, मतलब सब एक ही जगह पॉइंट कर रहे हैं. Is that making sense, guys, all of you? What I'm trying to help you understand here. So this is how it behaves. I hope it's clear to all of you. Now let's proceed. So this is an interesting concept, right? And you should aware of. Now all the variables are immutable, sorry, right? All the variables are immutable. That means we cannot change. But एक और चीज है, x is equal to 10.1, y is equal to 10.1. Print id of x, print id of y. ये क्या हो गया? राइट, इंटरेस्टिंग. id of x और id of y की वैल्यू अलग क्यों आ रही है? इट इज अगेन अ कॉन्सेप्ट. कुछ और भी देखते हैं एक बार. x इज इक्वल टू लेट्स से नागपुर, y इज इक्वल टू नागपुर. प्रिंट id of x and y, it is same. ओके, इंटरेस्टिंग. मतलब स्ट्रिंग के लिए सेम हो रहा है, फ्लोट के लिए सेम नहीं हो रहा है, यहां पे सेम नहीं हो रहा है. बूलियन देख लेते हैं. x is equal to true, y is equal to true. बूलियन के लिए भी सेम हो रहा है. ओके, मतलब कि नंबर जो कि विदाउट डेसिमल है उसके लिए मेरी मेमोरी सेम है. मतलब कि अगर तुम कितने भी वेरिएबल बना लो वो सेम मेमोरी को जाके हिट करेगा. नंबर में, बूलियन में भी सेम कहानी, स्ट्रिंग में भी सेम कहानी, बट डेसिमल में सेम कहानी नहीं है. इन डेसिमल इट इज नॉट द सेम. कुछ और देखते हैं. स्ट्रिंग कितना भी बड़ा है उसकी मेमोरी सेम है. नो इश्यूज विद दैट. ओके, परफेक्ट. तो अब यहां से मुझे क्या समझ में आ रहा है कि अगर मेरा वैल्यू फ्लोट है तो ही मेमोरी मेरी अलग होगी, बाकी हमेशा मेरी मेमोरी सेम रहेगी. ओके, अब क्वेश्चन आता है ऐसा क्यों? तो इसका आंसर क्या है? इंटीजर में मुझे सारे के सारे सेम मेमोरी दिख रही हैं, डेसिमल में अकेले ही मेरी सारी की सारी सेम मेमोरी नहीं दिख रही है, बाकी एवरीथिंग इज परफेक्ट. तो उसका रीजन ये है. एक और चीज करते हैं, शायद कुछ आइडिया आ जाए. लेट मी सेव, लेट्स से 10. Okay, I'll just copy this. I'll just copy this. Execute. Execute. Oops. अब मेमोरी अलग हो गई, इसमें डेसिमल भी नहीं है. कुछ तो गड़बड़ हो रही है. समथिंग इज रॉन्ग और समथिंग इज स्मार्टनेस इज हैपनिंग. क्या सिनेरियो देखा हमने? इंटीजर अगर छोटा नंबर है, स्मॉल, तो मेमोरी इज सेम. ओके, इंटीजर
When it is a big number, memory is different. Perfect. स्ट्रिंग है, कितना भी बड़ा वैल्यू हो, मेमोरी इज सेम. बूलियन है, ट्रू हो फॉल्स हो, ऑब्वियसली memory is same always. This is always decimal, never same, different. ये देखने को मिला. All are in same page, guys. Till this point, any doubts? It's an important concept. कोई बताएगा नहीं है. It's clear or not clear? I need responses, guys. Now, ऐसा हो क्यों रहा है? स्ट्रिंग एंड बूलियन मेरा हमेशा काम ऐसे ही करेगा, चाहे वो स्ट्रिंग हो चाहे बूलियन हो, मेरा काम ऐसे ही करने वाला है ऑलवेज. ओके, दैट इज द बिहेवियर ऑफ पाइथन. तो इसकी बात अलग हो गई, इसको साइड में रखते हैं. ये मेरा ऐसे ही काम करेगा ऑलवेज. उसने आर्किटेक्चर ही ऐसा है पाइथन का. इफ आई क्रिएट एनी स्ट्रिंग वेरिएबल और इफ आई क्रिएट एनी बूलियन वेरिएबल, इट विल ऑलवेज सेव इन अ सेम मेमोरी because I want to save the space. डेसिमल काम नहीं कर रहा है, इंटीजर भी कुछ जगह काम कर रहा है, कुछ जगह काम नहीं कर रहा है. क्यों? पहले आते हैं हम लोग इंटीजर पे. पाइथन जब भी स्टार्ट होता है, व्हेन द पाइथन कर्नल गेट स्टार्टेड, वो एट द टाइम ऑफ स्टार्ट, एट द टाइम ऑफ पाइथन गेट स्टार्टेड, it generates in a memory 257 variables. जब भी मेरा पाइथन स्टार्ट होता है तो मेमोरी में 257 वेरिएबल जनरेट करता है, 0 से लेके 256. तो जब भी आप पाइथन स्टार्ट करोगे, ये 257 वेरिएबल हमेशा जनरेट होंगे, ऑलवेज. ओके, तो अब क्या हुआ? गाइस डोंट यूज दैट स्क्रीन. क्यों यहाँ पे कलाकृति कर रहे हो तुम लोग? नाउ 256 तक मेरी वैल्यू तो जनरेट हो रही है. तो अब मेरी वैल्यू अगर 256 से बड़ी होगी, चलें? 257, 257. You see, the address is different. 256, 256. You see, the address is same. तो 0 से लेके 256 तक अगर मेरा कोई भी नंबर तुम स्टोर करते हो, वो सेम मेमोरी में स्टोर होगा. बट उससे अगर बड़ा आप नंबर सेव करते हो तो वो मेमोरी, सेम मेमोरी में स्टोर नहीं होगा. अब तुम लोग बोलोगे यार तो फिर एक काम करो ना, जब पाइथन स्टार्ट होता है तो तुम 1 करोड़ तक की वैल्यू बना दो वेरिएबल. व्हाई पाइथन इज नॉट क्रिएटिंग इट? हमारा मेमोरी सेव होगा. बट अब तुम पाइथन जब चालू होगा, 1 करोड़ वेरिएबल बनाने जब लगेगा, तो तुम्हारा पाइथन ही बहुत देर बाद खुलेगा. ऑल राइट, सो आई कैन नॉट क्रिएट 1 करोड़ वेरिएबल और मोर नंबर ऑफ वेरिएबल्स व्हेन पाइथन इज गेटिंग स्टार्टेड.
पाइथन जब स्टार्ट होता है वो कुछ वेरिएबल बनाया जाता है ताकि उसको बार बार यूज कर रहे हैं तो स्टोर कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। तो उसने 256 तक बना दिए, बट उसके ऊपर बनाने का ट्राई करेगा, कुछ टाइम तक ठीक रहेगा, बट ऑब्वियसली जब 1 करोड़ एवरी टाइम इफ यू वांट टू जनरेट, इट विल स्लो डाउन द परफॉर्मेंस। एंड इसका यूसेज भी ज्यादा नहीं है। मैं 1 करोड़ तक की वैल्यू कितनी बार यूज करूंगा, आई एम नॉट श्योर, राइट? अननेसेसरी मैं रैम में लोड क्यों बढ़ाऊं, व्हाई विल आई क्रिएट लॉट मेनी वेरिएबल्स? So Python has an inbuilt functionality. It generates 0 to 256 numbers in memory every time once it starts. Okay. Second, अब आती है बात डेसिमल की। डेसिमल में क्यों नहीं हो रहा है? तो आई थिंक दिस इज क्लियर, दिस इज क्लियर, दिस इज क्लियर एंड दिस इज क्लियर, ओनली डेसिमल लेफ्ट। अब डेसिमल में तो नहीं हो सकता, क्योंकि 0 से लेके 1 के ही बीच में कितने ऑप्शंस अवेलेबल हैं? 0.01, 0.001, 0.0001, कितने? इनफाइनाइट। पाइथन सारे के सारे डेसिमल तो कंसीडर नहीं कर पाएगा। सो इट विल, अगर मुझे एक नंबर के बीच में ही अगर डेसिमल सारे पॉइंट लेके आना है तो दैट इज ऑल्सो नॉट पॉसिबल। दैट इज वाई पाइथन इज वेरी मच स्मार्ट इनफ दैट डेसिमल के लिए वो कुछ नहीं देता है, वो बोलता है कि तुम्हें जहां स्टोर करनी है तुम करो। It will not able to generate 10 to 256 numbers in decimal because it will have like infinite number of possible combinations. That is why decimal it is not working. String and boolean, that's fine, works by default. I hope this is clear, and that's why it is known as immutable. Okay. अब immutable है मतलब क्या? फिर तो decimal तो immutable वाला कॉन्सेप्ट चलाएगा नहीं ना। डेसिमल में तो हमेशा मैं एक नया वेरिएबल बनाऊंगा या किसी को अपडेट करूंगा, वो चेंज हो ही रहा है, बेसिकली उसकी लोकेशन चेंज हो रही है। सो इफ आई क्रिएट अ डेसिमल वैल्यू, फॉर एग्जांपल x is equal to 10.1, right? So id of x is what? This number. Okay, that's fine. Let's make it 10.2. ऑब्वियसली मेरी आईडी चेंज हो जाएगी, तो मैं इम्यूटेबल नहीं है, वैल्यू चेंज हो ही रही है, राइट? सो इट्स अ, if I talk about any basic type of data types, it is immutable. मैं इसको चेंज नहीं कर सकता। चेंज नहीं कर सकता का मतलब ये है कि इन द सेम मेमोरी आई विल नॉट एबल टू अपडेट दैट। ऑलराइट। कूल। इंटीजर में डिफरेंट आईडी आ रहा है सेम इंटीजर की, मतलब इंटीजर में डिफरेंट आईडी आएगा ना अगर मेरी वैल्यू बड़ी है 256 से। इफ 256 और उससे कम है, 0 से 256 में के बीच में, देन इट विल बी सेम। इफ इट इज ग्रेटर देन 256 देन इट विल नॉट बी द सेम। 10.2 पुट किया है मैंने, आर यू सीइंग प्रॉपर्ली? x is equal to 10, y is equal to 10, the value should be same। सोना नहीं है, बैठ के सो रहे हो तुम लोग? what difference we have? अब 10.1 10.2 करोगे तो डिफरेंस आएगा ही, इट्स अ डेसिमल। now let's proceed different types of data types। the next type of data type is byte। now what is a byte? Byte is something like a list। byte is something like a list।
So x is equal to 10, 20, 30, 40. These are the values. I am creating a variable b where I am writing bytes bytes. I'm converting x to bytes. Okay. Now, if I check type of b, you can see that it's byte. अब तुम लोगों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि बाइट्स है, बाइट्स तो लिस्ट जैसा दिख रहा है, फर्क क्या है इसमें? If you try to access b, you will get something like this. तो ये जो वैल्यू मेरी अंदर बाइट में स्टोर करता है वो अपने इंटरनल फॉर्म में स्टोर करता है. So if I want to access, for example, zeroth element, indexation starts with 0. Let me execute. It will fetch 10. If I do 0:3, you can see मेरे को बाइट में ही आउटपुट दे रहा है, जबकि लिस्ट का बिहेवियर थोड़ा सा अलग है. लिस्ट में मुझे पूरी वैल्यू देता है. We'll talk about that again quickly. So bytes is like I'm saving the value in a byte format, but if you want to access the values, then you have to go with one by one indexing. So basically for loop लगा के हम लोग निकाल सकते हैं. For example, for I in what b is my variable, print I, it will print all the values 10, 20, 30, 40. Okay, next is byte array. Byte array. Now what is the difference between byte and byte array? Byte is immutable. I can change the value in the bytes. However, byte array is mutable. So byte array is mutable. That is the only difference. Rest all remains the same. X is equal to 10, 20, 30, 40, 100. Right? And if I check or create a variable, b is equal to byte array x. So basically this byte array is mutable, and bytes is immutable. That is the only difference, right? I can not able to change the value here. However, here I can change the value. Okay. For example, let's say x b hai, b of 0 10 hai. Let me try to update to 1000. You can see that it is giving me an error. Let's say I'll give 124, execute b. B for I in B. Byte array, right? If I go with here, you can see that I'm not able to see the values. B, the same logic I wrote here as well for I in B, for I in B, print B, because the values are fixed. We are not able to change. Here you can see it is updated, but nothing changed here. If you see the structure, the structure remains the same. However, if I go, you see 124 coming in. So basically at the front, like when I go with b is equal to 0, 124, this value is updated, but at the back end, this value is not updated. However, here, if you try to update b of 0,
byte is immutable, and if I try, let's go with 100, it's giving me, my bad, byte is immutable and mutable and this is immutable. Okay, here I can change the value, here I am not able to change the value. Bytes object does not support item assignment, so here it is not able to update the value. Okay, so byte where I cannot change the value, byte array where I can very well change the value. Immutable change, this word is confusing. Immutable is like I cannot change the value, right? So this is immutable and this is mutable, my bad. This mutable immutable sometime I get confused. Mutable matlab I can change the value. Okay, so here I can change the value, it's mutable. However, here it is immutable because I cannot change the value. All right, so that is the difference. Next, साइज का कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं होता है मनीष. As I mentioned, everything is an object. There is no size mentioned. You can put any value. There is no default size. अगर मैंने एक वैल्यू डाली तो एक साइज रह जाएगा. If I create a big value, it will be big size. And maximum मेरा 256 का एंट्री है बाइट के लिए. I can have maximum 256 value. So everything in Python is an object. So there is no concept of size same as other programming language. Now the next type of data type is list. We had a discussion about it where we had like a lot of functions also coming from list. Now what is a list? List is an object where the insertion order is preserved and duplicates are allowed. What does that mean? अगर मैं एक लिस्ट बनाता हूँ, list 1, 21, 34, 22, 45, 100. I created a list. Now when I execute this list, my insertion order will be saved, right? Give me a minute, guys.
Okay, now I have a list, list 1. Now this list, you see that I passed 21, 34, 22, 4500. You see the output also we are getting is 21, 34, 22, 4500. So here the order is preserved. जिस तरीके से मैंने वैल्यू एंटर करी है उसी तरीके से मेरे को वैल्यू आ रही है. Okay, so order is preserved. Second is duplicate values are allowed. We already know that duplicate value हम लोग यहाँ पे allow कर सकते हैं. If I put 21 again here, so duplicates are allowed. So that is what list is. Also, heterogeneous data is allowed. Now what is heterogeneous data? इसमें मैं टेक्स्ट भी डाल सकता हूँ, बूलियन भी डाल सकता हूँ, डेसिमल भी डाल सकता हूँ, इंटीजर भी डाल सकता हूँ. So I can put text, I can put boolean, I can put decimals as well. So here I have a list 1 which consists of heterogeneous data. Okay, it is growable in nature. That means I can grow the values, right? I can have multiple values. So some of the properties which we have: insertion order is preserved, duplicates are allowed, heterogeneous allowed, growable in nature, and values are enclosed in square brackets. So these are the properties of list. Let me write it. Insertion order is preserved. Second, duplicates are allowed. Third, heterogeneous data, कोई भी टाइप का डेटा टाइप में इसके अंदर डाल सकता हूँ. Heterogeneous data allowed, growable in nature, and finally values should be enclosed with square bracket. Okay, so these are the properties of a list. If someone asks you in the interview, these are the properties. Obviously they will not ask because we are going into this. Now, some of the functions we are already spoke about associated with the list. Let's have a list 1, tab, right? These are the functions which we already talked about. Append is helping me to add the values at the end of the list, right? Clear, helping me to clear the values from the list. Copy, it is helping me to take a copy of a list. Count is helping me to get the count of a particular value in the list. Extend is helping me to add a value in the list in a form of a, let's say I have a list of value, I want to put one more list together, I have an extend command. Index is helping me to get the index of a value in the list. Insert is helping me to insert any value, any particular value in a particular location in the list. Pop is helping me to remove the value. Remove is helping me to remove the value as well. Reverse is helping me to reverse the value.
We're already aware of that, right? So quickly I will run all these steps. Append, let's say 1000. So I have a list 1 where 1000 is appended at the end. Okay. Dot next, what is that? Clear. Clear, we already know it will clear the list. So abhi मैं नहीं चलाता हूँ, बाद में चलाऊंगा. Copy, it will take a copy and let me put that in list 2. So here we go, list 2, which is exactly a copy of list 1. Okay. Then list 1 dot count 21. 21 की 2 एंट्रीज हैं. Then list 1 dot extend. Let's pass a list. So list 1 dot extend, what it does is it is helping me to add multiple values in a list. List 1 dot tab index. If you want to find the index of, let's say 34, execute 0 1 2. Okay, we have to write the logic for that, Kushal. No direct command is available. Everything is not possible in a command form. You have to write some logic. List 1 dot tab insert. I want to insert, let's say 25 between 21 and 34. So 2 comma 25. So at index number 2, I'm looking for 25. List 1 dot tab insert, already did pop, execute 34 removed, which is the last value. So always it will take last value 44. If I pass any index, will that work? 4 0 1 2 3 4. This is removed. So when you pass the index of any value, it will remove. List 1 dot remove is the next command. Remove, I want to remove Rahul. So I have to pass the value list 1 and you can see that Rahul is removed. So when you want to remove through index, pop is the command. When you want to remove through value, then pass the value using remove command. Dot tab, what else we have? We have reverse, right? Reverse is like exactly reversing the list. So if I check the list 1 now, the list is reversed 34, then 1000 and so on. Dot sort, it will sort the value. List 1, the values are sorted. True, the boolean will come first, then decimal, and then so on. Okay, so these are the commands which we have. These are the methods of a list, right? Then I can have something like del command also, which is helping me to delete, let's say list 1. So it will delete list 1. Now I have only list 2 present. List 1 is no longer there. So all these commands we already had a discussion in a detail. So go through that YouTube link again. If you have any doubts, you can come up with that. Next type of data type which we have is tuple. Now what is a tuple? Tuple is also a list, but tuple is immutable. I cannot change the value. Okay. So let's say my tuple is equal to, starts with a normal bracket, and if I try to update my tuple 0 value with 1000 or 100, it will throw me an error. I cannot update that.
As I cannot update that, the functions associated with my tuple will be less also. I have only two functions, count and index. Only two values we have. So not much required in tuple. Not much operations are required in tuple because it's a immutable value. I cannot make changes there. Next is range. The data type range. Now range is a function, at the same time it is a data type as well. Okay. Now we can create range in two ways, or we can create function of range in two ways. Form 1, we already know range of 10, range of 10. Now we know that when we pass range of 10, it will give me a number from 0 to 9. We already aware of that, right? So if I go with list of range of 10, it will give me number from 0 to 9. So that is one way of writing. Let me save that. R is equal to range of 10. If I check type of R, what it will be? It's a range. That means it's a data type. If I write print of R, range of 10. If I try to update range of 0 as 100, I cannot do that. That means range is also immutable. Okay. Range is also immutable. I cannot change the value in the range. The second form of defining a value of a range is form 2 is range of 0, 10. That is the second way. One is directly the end number. Second is the range of the number. This is the second way. So for example, if I write list of form 2, you can see I'm getting the number 0 to 9. If I write, let's say range 5, 10 and list of form 2, it is starting with 5 till 9. So that is my second way of writing a range function. There is one way of writing the range function, one more way, form 3, which is range 0, 20, 5, where 5 is the step size. So if I will write list of form 3, you'll see that I'm getting 0, 5, 10, 15. The step size of 5, 5, 5, right? Step is like कितने वैल्यू को स्किप करके आगे बढ़ेगा. Okay. So that is one more way. Now, if I pass range of 10.5, 20.5 or 20.6, you can see that it will not take. Float object cannot be interpreted as an integer. So range can only work on integers. That is also one more thing. Okay. So that is about the next type of data type which we are talking, which is range. Then we spoke about sets. Now sets is again a type of data type. Right? In sets, the first feature is duplicate is not
allowed. Orders will not be preserved. Third is indexing and slicing is not available. Heterogeneous data is allowed. Second is, or the last is, it is mutable. क्योंकि यहाँ पे हम लोग add और extend का command है, हम लोग इसमें values add कर सकते हैं, extend कर सकते हैं, all those things we can do. Okay, so this is possible. So let me create a set 10, 10, 20, 30, 30, 40, 40, 50. So I have S which consists of unique values. अब यहाँ मैंने क्या बोला कि order will not be preserved. मतलब let's say I'll put 55 at the start. यहाँ तुम देखोगे 55 एंड में आ गया, तो जिस ऑर्डर से मैंने वैल्यू एंटर करी थी उस ऑर्डर से नहीं सेव हुई. ओके, नाउ सेट्स के अंदर भी वेरियस कमांड्स वी हैव, वी ऑलरेडी डिस्कस दैट ऐड, क्लियर, कॉपी, डिफरेंस, डिफरेंस अपडेट, डिस्कार्ड, इंसर्ट, इंटरसेक्शन अपडेट, डिसजॉइंट, इस सबसेट. We discussed all the commands, so I'm not going through that. If you guys have doubts, you can ping me on WhatsApp, right, and we can discuss that in the next class. As of now, I want you guys, because tomorrow and day after there is no class, I want you guys to go through the recordings which we have in the YouTube channel, and then if you have doubts you can tell me on Sunday evening, so that Monday I can talk about this, else we'll proceed with the next topics. So the videos are already with you, that's why I'm not covering as of now in detail, but if you still want, then you can cover that. Next is frozen set. तो फ्रोजन सेट से क्या नाम पता चल रहा है, नाम से तो यही लग रहा है कि फ्रीज हो जाती है वैल्यू. दैट मींस आई कैन नॉट चेंज एनी वैल्यूज, एंड दैट इज व्हाट फ्रोजन सेट इज. दैट मींस ऐड, अपेंड, वो सब ऑप्शन नहीं होगा. S is equal to 10, 20, 20, 30, 50. I have S dot, यहाँ पर frozen set बनाना. Now this is a set, right? So if you want to create a frozen set, how will I do that? I have to create, let's say frozen set is equal to, frozen set is the command, and I'll pass it in S. I'll pass the S, which is a set. And now if I check the type of FS is nothing but frozen set. अब frozen set में आते हैं FS dot, अब यहाँ copy का option है, difference का option है, all those options I have. Add और extend का option नहीं दिख रहा है. That means I will not able to make changes in the frozen set. Rest of the properties I have, like copy, difference, intersection, disjoint, is subset, superset, symmetric, difference, union. These are the options we have. Then the final is, so basically it is immutable, right? So I cannot make changes. And the final is dictionary, which we have. Dictionary and one more data type is none type. So dictionary is one more data type. Dictionary. Dictionary, we already know it's a key value pair, right? Key value pair. For example, I have customer details. It starts with a curly bracket, CID, colon. I can give the names and a value, like it's a list. 1, 2, 3, 4, 5, comma, CNAME,
A, B, C, D, E. Right, so I have a key value pair. So CD, I have a dictionary which consists of a key CD and value which is CNAME. Like CD, which is a key, 1, 2, 3, 4, 5 is a value. Similarly, CNAME is a key, A, B, C, D, E is a value. And it is again mutable. I can very well change it, right? We're already aware of that. If I want to change any number here, I can do that. If I want to add a new key value pair, that also we can do. So there are a lot of commands again associated with this. You can see there is update option, there is a pop option. That means हम लोग उसमें से value हटा सकते हैं, add कर सकते हैं. So it's a mutable type of object. Right, and the next type of and the last type of data type which we have is none type. This is the last data type which we have in Python. When there is no value associated with any of the variable, then it is a none type. For example, एक function बनाते हैं def. We'll talk about functions again. f1 करके एक नाम का मैंने फंक्शन बनाया है जो कि कुछ नहीं कर रहा है, एक वैल्यू असाइन करके दे रहा है 10. Done. So I created a function called f1 which is not doing anything, which is just assigning a value of a. Print f1, and when you check, the type of f1, which is a function, is none. There is no value associated to that function. Okay, so type of f1 is 1, none, which is a none type. I hope it is clear. So these are the different types of data types which we have, and this is what I wanted to cover in a different type of data types. The next topic which we are going to talk about, not today, in the next class. The plan is, first of all, I want you guys to go through the recording. None is not used. None अगर मुझे कोई वैल्यू को असाइन करना है, फॉर एग्जांपल हम लोग आगे देखेंगे जब एक वैल्यू है, फॉर एग्जांपल एक रिजल्ट है उसकी मुझे वैल्यू अभी नन रखनी है, बाद में इसकी वैल्यू मैं कुछ असाइन कर सकता हूँ. So let's say after that I will write x is equal to 10, y is equal to 20. Now result is equal to x by y. तो क्या हुआ, पहले मेरी इनिशियली वैल्यू असाइन थी नन, बाद में मैंने इसकी वैल्यू इस कैलकुलेशन हिसाब से असाइन कर दी. So when I want to write a program, I don't want to give any value to that variable, then we can make it as none for now. And once that is done, if you execute this, now the value of result will be some value, which is 0.5. Okay, so when we create a function or when we create a program, we want a variables to create but nothing assigned to it, then this type of scenario can be used. All right, so this is what I have, and now the task for you guys is